Jotono khulumbaikha antonor sinuwa ani mung Bimal Debbarma Loba hangkai sinuwa hangkai ang 19 tarik Januari 2025 baijal kamini rungnok ni nokla kotoro Debbarma Bosong ni malaima panda angna thangwi tongo ang abono belai belai khai kha kaham yafaro tamle himba sini Debbarma Bosong ni bo kaisa riti niti culture tongo a culture oboni bisingti no kaisa message songnai kha khayo tebolo Tripura haste ni je Debbarma tongmani borokno tuibo chini je haste tui kaisa committee kaham kai khawon ni ang mane kha khayo ani khawo wansogoi tongmani tebo buskang sakangono omo haike kaisa Debbarma Bosong malaimani panda tebo sakang angkai hamkamo ni khawo songoi tongmani angkai khuna 19 tarik Januari 2025 sarik ni duitan simabo cengjaknai angbo aboni koktoma manjak angkai kaham nongnai kha khayo chini je Debbarma Bosong ni bisingo oroi poroi nangai tongmani haste ganangui committee khaka hangkai abono a Bosong no control khaimanano je cherai khonai rok tabuk oroi poroi ungui tongmani hangkai a Bosong ni tebo developing nai bono kaisa class rinan bagui tei chini je hukumu mukumu tongmani abobo kaham kai no mothang narakmana ni ang kha khayo hangkai tei tam sanai tabuk sarai khonai rok okra chakrano manima krikha okra chakrano maniya sonman rimani belai kom ungthangka hangkai mani chukima jinis tongna nango hangkai tawa han chera rok lama buskang tui rok himui thangka haino cigarette rok pha okra ni buskang rok no nonglai tongo hangkai nini omor kaya cherai rok bo okra rok no maniya hangkai aborok no control kai manana asa khayo hangkai cherai rok tebo kefek manai rok bai godaljak borok okra no bo kirilia hangkai tei buta ba bibi apti rok no chukima kwrui nini bike phano phur pharkai chalok mani dolai chalogo kuno kebono kirma kwrui aborok Debbarma Bosong ni bisingtui tebo kaisa committee khaya koi joto jaga jaga control khaika hangkai mane gyan borok no gyan ni bujok hangkai cherai rok kaham lama o phayana asa khayo tei ungya sani no deraya sani no borok no bujogui kaham ni lama o talangna nango hangkai derabai bujok hangkai bono asuk control o tui maya phanang thang hangkai abono ani naimung tei tam sanai chini to kwbangma borok no lekhapora rogobo agogui thangka tabuk turuk agogjak hangkai borok no jara kwrui nukhung tongnai rok borok rang puisa pora mano manphano rang puisa kwrui bongni kwrui Debbarma Bosong bo kaisa fund rok toiri khai phano amtui subasu khlai chini hasten phataro porna musongnai rok no borok no atui bosor waisa phano je student tongnai rok no borok no bo chubai mano aborok hangkai mana hamnai kubuni Bosong rogo atui khaino khlai tongo chini Bosong ni borok rok phatar haste bo kwbangma bial nangui samung rok tanglai tonglai jau hangkai kebo bipot apot nangkha hangkai amtui rok no kwbangma amchai ni borok rok no chuba nani system rok tui phaika hangkai mane committee te phuarui tlang thangka hangkai tebo kaham ngan hni angkai kha khayo।